Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 25 January chaka cha 2023. Pa 25 January paliponse timalingalira, timalemekeza, timakumbukira kutembenuka mtima kwa Paulo. Paulo kuchoka ku Chiyuda kufika mtumiki, kufika kukhala mtumiki wa Kristu, kufika kukhala Mkristo olimba, kufika kukhala amene anafalitsa mthenga wabwino ndi mtima wake wonse. Pali maphunziro ambiri amene Paulo akutipatsa tsiku la lero, koma ife tingolingalira maphunziro 7 okha amene atithandize kusendera pafupi ndi Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Apostoli, Ntchito za Atumwi, mutu wa 22 ndi 3 kulekeza 16. Titha kukawerenganso Ntchito za Atumwi 9 ndi 1 kulekeza 22. Mthenga pabwino ndi monga analembera Marko Oyera, mutu wa 16 ndi 15 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndi 15 kulekeza 18. Tsono Yesu adawauza kuti, pitani ku dziko lonse lapansi kalalikireni anthu onse mthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sadzakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Okhulupirira azidzachita zozizwitsa izi: azidzatulutsa mizimu yoyipa potchula dzina langa, azidzayankhula ziyankhulo zachilendo, ndipo akagwira njoka kapena kumwa chakumwa chotha kuwapha sadzapwetekeka. Akasanjika manja pa anthu odwala, anthuwo adzachira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Amen. Abale ndi alongo, Mulungu ali ndi nthawi yake. Mulungu ali ndi dongosolo lake. Mulungu ali ndi mthetho wake. Mulungu ali ndi mwambo wake. Mulungu ali ndi itinerary yake yochitira zinthu. Titha kutero kuti timetable yake yochitira zinthu. Mulungu ali ndi nthawi yake, ndipo nthawi yake iyi pena imatidabwitsa. Pena timaona ngati nthawi yake ikuchedwa potengera nyengo zimene tikudutsa. Nthawi zina timaona ngati nthawi yake ikufulumira potengera nyengo zimenenso tikudutsa. Koma mapeto azonse timaona kuti nthawi yake iyeyo amachita zinthu zimene akufuna, ndipo iyeyo ndi amene ali mu control, ndi amene amayendetsa zonse mu nthawi yake. Paulo amene anali kuzunza mpingo, mwina pa nthawi imene anali kuzunza mpingo, Akhristu anali kudabwa kuti Mulungu akuchedweranji kutiyankha. Koma mu nthawi yake Mulungu anamtembenuza Pauloyo kuti amtumikire, chikhale chida chodzetsa mthenga wake wabwino. Paulo amene amazunza mpingo ndi Paulo yemweyo amene anatumikira mpingo. So lero pamene tikuchita chaka ichi chokondwerera kutembenuka mtima kwa Paulo, monga tanenera poyamba, pali maphunziro 7 amene ndikufuna inu ndine tisinkhesinkhe mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma poyamba tafunire zabwino zonse iwo amene anasankhula dzina loti Paulo ngati nkhoso yawo. Tili ndi mapaulo osiyanasiyana, ena ndi mayina amatchalichi, ena ndi mayina amasukulu, ena ndi mayina azipatala. Nonsenu tikufunireni chaka chopambana. Maphunziro amene Paulo akutipatsa ndi kutembenuka mtima kwake ndikotani. Phunziro lathu loyamba ndi kutembenuka mtima kwa Paulo ndionena kuti tigwiritse ntchito khungu lathu pokumana ndi Mulungu. Linacha monga tsiku lina lililonse, tsiku lozunza Khristu, tsiku limene Paulo anadzuka ndi mphamvu zake zonse. Koma tsiku limeneli ali pa njira yopita ku Damaseke, Mulungu anamtseka maso, Mulungu anampatsa khungu. God gave him blindness. Choncho sanathenso kupitiliza ulendo. Choncho sanathenso kukachita zoyipa zimene amafuna akachite. Choncho sanathenso kukachita uchimo umene amafuna akachite. But finally, mkatikatimo
anamva liwu la Mulungu lonena kuti ukundizuziranji. Mulungu amatipatsa makhungu osiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti tikumane naye. Paulo anampatsa khungu ndi cholinga choti akumane naye Mulunguyo. Akati usiku oyamba kumva anthu ali ndi makhungu awo osiyanasiyana. Naamani ndi uja anampatsa khungu la khate. Zakeyo ndi uja anampatsa khungu la kuchepa msinkhu. Kuti mpaka analakalaka kukakwera mu mtengo without knowing kuti akumana ndi Yesu Khristu. Ana Zebedeyo anawapatsa khungu la kupsa mtima. Ambuye bwanji tingobweretsa moto tinyekeze pano. Jacobo ndi uja anampatsa makani komanso kuba. Atalimbana ndi munthu uja kupanwera usiku wonse sankagonja mpaka ananthyola nyung'unyu. The point is, tili ndi tima areas tosiyanasiyana mmoyo mwathu. Timene timaona ngati kufoka kwathu. Koma nkufoka kwathuko Mulungu amafuna tikumane naye Mulungu mmene tililimo. Ambiri timafuna tizinyazitsa zimene ife tili to the extent kuti sitimvetsera kuti nchifukwa chani Mulungu anazika izi motere mmoyo mwanga. It's okay to have blindness, but let it help you meet your God. Chabwino tofoka timene ndili natoto tindithandize kumana ndi Mulungu wanga. Phunziro lachiwiri ndilonena kuti Paulo oyera, amene tikumutchula kuti Paulo oyerayo, mmene amapita ku Damaseke kuja anali pa bulu wake. Atatembenuka mtima ndi bulu yemweyemweyo amene amangwiritsa ntchito yokalalika mthenga wabwino. Ndi phunziro lathu lachiwiri tikuti bulu wanu alibe vuto lili ndi inuyo. Tili ndi abulu osiyanasiyana. Mulungu adatipatsa maluso osiyanasiyana, mphamvu zosiyanasiyana. Mphamvu zomwezo bulu amene anakwera pokazunza Khristu ndi bulu yemweyo amene Paulo ankakagwiritsa ntchito pokalalika mthenga wabwino. Gwirisani ntchito bulu wanu mtumeni ntchito zina. Mulungu adakupatsani mawu amphamvu, musamangotukwanira zanu. Mawu omwewo mutha kuyamba kumalalikira nawo mthenga wabwino. Mulungu adakupatsani mphamvu, malo momangomenyera anzanu, kuchitira anzanu zifwamba. Mphamvu zimene zonso mutha kugwiritsa ntchito kalalika mthenga wabwino. Mulungu adakupatsani chuma, malo mozuzira anzanu, malo mothesera mabanja, malo mozuzira ana osalakwa. Chuma chimenecho mutha malipirira ana school fees. Chuma chanu chilibe vuto, chitumeni ntchito ina. Mulungu adakupatsani kudziwa kulemba za luso za mphamvu, malo momangolemba za mabodza, zoyipitsa mbiri za anzanu. Lembani zotamanda dzina lanu, zilembeni mwa luso mwa ukadaulo. Anthu atamanda Mulungu chifukwa cha bulu wanu. Bulu wanu alibe vuto lili ndi inuyo, mtumeni ntchito ina. Chachitatu, Paulo atagwa panjira paja, kunamveka mawu, Paulo, ukundizuziranji? Amankhulawo ndi Ambuye chauta. Komatu mmene Paulo ankazuza anthu aja, sikuti amanena kuti akuzuza Mulungu ayi. Iye ankaona kuti akuzuza akhristu amene alibe mphamvu, akuzuza akhristu amene alibe kothawira, akuzuza akhristu amene alibe pogwira. Yesu Khristu amapezeka mwa wina aliyense. Akazi anu mmamenya Yesu Khristu. Ana amasiye mmazuza Yesu Khristu. Antchito anu mmapondereza Yesu Khristu. Ansembe mmanamizira Yesu Khristu. Atumiki mpingo mukuzuza Yesu Khristu. Tangokumbukirani zachitika pa 15 January ku Nigeria. Wansembe kutenthedwa wathunthu. Father Achi akutumikira, akulalika mthenga wabwino, akukonzekera nsembe ya misa. Ozuza ameneyo anazuza Yesu Khristu. Pamene mukuzuza aliyense ochepekedwa, pamene mukuzuza aliyense amene mukudziwa kuti mukutenga advantage of him or her, mukuzuza Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu amapezeka mwa wina aliyense. Yesu Khristu amapezeka mu mpingo wake. Chifukwa amanena kuti ndinali ndi njala, ndinali ndi ludzu, ndinali wamaliseche, ndinali wakuti. Nthawi zonse pamene tachitira iwo aja tikunchitira Yesu Khristu. Yesu Khristu amapezeka mwa wina aliyense. Be careful, the day God will speak, mudzalephera kuyankha. Phunziro lathu lachinayi, tidzifunse kuti mmoyo mwanu bwana wanu ndani. Nthawi imene Paulo ankazuza mpingo, nthawi imene amazuza Khristu, kumapha kumachitira zipongwe, bwana wake anali ansembe, anali akulu achipembedzo nthawi imeneyo amene amamutuma. Koma atangokumana naye Yesu Khristu, bwana wake, moyo wake onse mpaka kumwalira, anasanduka Ambuye Yesu. Inu bwana wanu ndani? Ine bwana wanga ndani? Nkutheka ena tikutumikira mimba zathu, nkutheka ena tikutumikira ndalama zathu, nkutheka ena tikutumikira zipani za ndale, kumachita makani nditu for the sake, even nditadziwa kuti chalakwitsa, sitimafuna kusintha our position. Bwana wanu ndani?
timulole Yesu Khristu akhale Bwana wathu. Phunziro lathu la number 5. Heal, be instructed, be baptized, then serve the Lord. Paulo woyera atagwa panjiraja, atalandira khungu lija, Mulungu sanangomutuma kuti kuyambira lero uyambe kutumikira mthenga wanga, uyambe kulalika mawu anga. Ayi, choyambirira anamtuma ku nyumba ya Ananiya. Ku nyumba kwa Ananiya kuja Mulungu choyamba anafuna kuti Paulo akachire kaye. Chachiwiri anafuna kuti Ananiya akamphunzitse njira ya Ambuye. Chachitatu anafuna kuti Paulo akabatizidwe. Potsirizira Paulo akamtumikire. Muzitipempherera atumiki ambiri. Mwina tidayamba kuntumikira tisanachiritsidwe. Tidayamba kuntumikira tisanatumidwe. Tidayamba kuntumikira tisanabatizidwe. Zingatheke munthu mantumikira Mulungu sanabatizidwe. Inde tidandira ubatizo koma ubatizo usukugwira ntchito. Tikumantumikira Mulungu tisanachire. Paulo anachira kaye, kenaka pamene amakantumikira Mulungu. Ambiri tikudwala nthenda zosiyana-siyana. Tidayamba kuntumikira Mulungu tisanachire nthenda zakukondera. Kudapo kuti awaso kumakondera misanda amene onesanzo adayamba kutumikira asanachire. Ambiri tidayamba kuntumikira Mulungu tisanachire kukudzikonda. Ndeti mafuna chilichonse kwabwera thandizo la ana amasiye titengepo kaye. Kwabwera zinthu zoti tithogawana ndi atumiki anzathu titengepo kaye. Koma ife tili nazo kale. Tidayamba kuntumikira Mulungu tisanachire. Ambiri tidayamba kuntumikira Mulungu tisanachire kutolatola. Kawerengeni ndalama zambali. Ndalama tuzoti apereka agogo atakagulitsa nthochi amendera ndodo. Kuteola kuthyolera nthumba. Adayamba kuntumikira Mulungu asanachire. Ena adayamba kuntumikira Mulungu asanachire kukhalidwe la chimasomaso. Pali kwaya apeza chibwezi. Pali posayenda apeza chibwezi. Adayamba kuntumikira Mulungu asadachire kumoyo umenewo. Titotchula list yambirimbiri. Kwina funso ikhanena kuti inuyo mudachira ku nthenda zanu, kenaka mudabatizika, kenaka mudaphunzitsidwa nkukatumikira Ambuye. Tipemphererane wina ndi nzake. Mwina tachuluka amene tikumantumikira Mulungu, tidathamangira kuntumikira Mulungu. Koma monga ndanenera sitinachiritsidwe, sitinaphunzitsidwe, sitinabatizidwe. Tinabatizidwa koma madzi adangotsika. Paulo woyera adapita kaye kwa Ananiya. Nkutheka ino ndine sitidapite kwa Ananiya. Tikusokera titachiritsidwa. Potsirizira abale ndi alongo ndikutembenuka mtima kwa Paulo, ndimafuna titenge phunziro ili. Mulungu amabwera mmoyo mwathu pamene tili otsikitsitsa, pamene tatheratu mphamvu. We meet divine mercy at our lowest and worst moment of life. Akristo aja Paulo atafika pa piki pozuza mpingo kuti tsopano wafikapo Paulo. Nthawi imene amaonanso kuti kulibe thandizo. Nthawi imene amaona kuti kulibe kolowera. Nthawi imeneyo ndi pamene Mulungu anabwera kudzathandiza kuti tsono Paulo mwachita izi kokwanira. Lero ndifuna kuti musiye mutembenuke mtima. Akristo nkudabwaso suja nkatizuza uja. Wayamba kulalika mthenga wabwino. Ena nkumamuthawa kuti mwina kungoti yesa inde. Most often God's mercy imabwera pamene ife sitimayembekeza. Chifundo cha Mulungu chimaonekera pamene ife sitimayembekeza. Pamene ife tafika poti mphamvu zatithera, pamene tafika poti nzeru zatithera, pamene toti tikungona mdima okhaokha, pamene paja don't give up. That's where God's mercy is about to be shown to you. Kuyesera kusaka ntchito zaka 3, 4, 5, 6, 7 ntchito samayepeza. Nkufika kuti wamaliza unachitoloweza kuti kampani yakuti application imeenda chonchi, izi zimeenda mote. Unachitoloweza kuti timakasiya kwakuti ufika ine sindichitaso ima interviews amene. Don't give up. Chifundo cha Mulungu chimabwera pamene iweyo ukuona kuti basi apapa zinthu zatheratu. Muli mchipatala muja, mwayenda zipatala zonse zotchuka, mwagulitsa mbuzi zonse, chuma chonse chatha, adokotala kuzani kuti pitani ku nyumba basi apapa muzikangopemphera. Osati ife tapemphera zaka 20. Keep on praying. You never know. Umangodabwa kuti tsiku lina aja samadya aja ayamba kudya. Lero anaenda anamwa mankhwala anja. Hayi palibe. Inde Mulungu ali ndi nthawi yake. God's mercy is shown to us at our lowest and worst moment. Paulo adatembenuka kubwerera kwa Ananiya kukayamba mwatsopano. Nkutheka inu ndine tikukana kubwerera ulendo kumene taloza. Paulo woyera tithandizeni kuti titembenuke mtima tiyambe mwatsopano.
khalani nkhoswe zathu, tithandizeni kumachita kufuna kwa mulungu, tigwiritse ntchito luso ndi china chilichonse chimene mulungu adatipatsa polalika mthenga wake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.